Аԥсуа шәҟәыҩҩы Мушьни Миқаиа раԥхьатәи иҩымҭақәа аԥиҵахьан 16 шықәса анихыҵуаз, 70 шықәса инарзынаԥшуа арҿиара инапы алакын. Ашәҟәыҩҩы дызнысыз амҩа мариамызт, аха иԥсҭазаара зегьы иагәылган иааигон иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Уи зегьы иҩымҭақәа ирныԥшуеит. Мушьни Миқаиа иџьабаа рацәоуп еиҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рааӡараҿы. Иара есымша урҭ дрывагылан, дрыцхраауан. Мушьни Миқаиа иҭыԥ нызкыло макьана дыҟам. Иаԥсуара, иқьиара, ҳбызшәа иамоу акәамаҵамақәа зегьы иара иеиԥш инарҵауланы издыруаз дахьҳаԥхаз даара угәы иалсыртә иҟоуп, лҳәоит апоетесса Инна Аҳашԥҳа. Иуадаҩуп, ҳәарада, шықәсы рацәала аус уцызуаз аԥхьагылаҩ, арҿиараҿ еиҳаракгьы раԥхьаӡа арҿиара мҩа уанықәло, иуԥыло, иԥхаӡа уздызкыло, акы узырбо, акы узырҵо, иаартны иуацәажәо, угхақәа, иубзоу, иугәыхьу, иухыхьу, абри зныҩуа ауаҩы дануԥхо. Алитератураҿгьы, исҳәап иаартны, Мушьни иаҟара гәык-ԥсыкала алитература амаҵ азызухьаз ашәҟәыҩҩцәа иара зегь ҳнеилаҵаны, узҿыԥшыша азы раԥхьа игылаз уаҩын. Ус зысҳәо, иара «Алашараҿы» аус акыраамҭа ицаҳауан. Абри сара истәуп, мамзаргьы сара истәӡам ҳәа акәӡамкәа, убри аҟара иҭырҷҷааны, убри аҟара игәы ихьны, иԥсы ихьны, арҿиаҩ иашаҵәҟьа иҩныҵҟа иҟазар ами, маӡак, хьаак, убырҭ зегьы рцәыргашьа дақәшәон, убырҭ зегьы рырҽеишьа дақәшәон. Мушьни Миқаиа диит Кәтол ақыҭа, Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу. Иара дызлацәажәоз, дызлаҩуаз абызшәа акы иалаҩашьо иҟамызт. Ашәҟәыҩҩы ибзоурала ицқьоу, ижәытәӡатәу аԥсуа бызшәа еиқәырханы иахьатәи амшқәа рҟынӡа иаагоуп. Иара дахьиз аҭыԥ Кәтол ақыҭа Тур ихәы ҳәа иашьҭоуп, уи уаҩы имбац ҭыԥны аԥшӡарала ҽакала иаҟаӡам. Иаҳбахьоу, ҳаахьоу Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа иреиуоуп, аха уа уаҩы имбац абаҩхатәра змаз ауаа. Уаҩы имаҳац аԥсуа бызшәа убра иуаҳар ҟалон, убра Леуарса Касланӡиа дуӡӡа дызлацәажәоз, ииҳәоз абызшәа акәын убри Тур ихәы. Уи аԥсышәан, аха ажәытәӡатәи, ҳара ҳаамҭа ҟалаанӡатәи, мла аԥсуа ҳаамҭа ҟалаанӡа егьаамызи аԥсуа бызшәа, убри иатәушәа акәын ишааз. Убри зегьы-зегьы иара итәны иԥсабарала, ус цас ҳәа акәымкәа, ԥсабарала иара итәны иҩымҭақәа зегьы рҟны убоит. Мушьни Миқаиа игәы иҵхон еиҵагылоу абиԥара рыбжьара аԥсуа бызшәа иахәҭоу ахархәара ахьамам. Уи азы иара изныкымкәа игәаанагара иҳәахьан. Абри аԥсышәала аӡхьамԥш зыршуаз ҳабдуцәа, ҷышәрак ззымдыруаз ықәгыланы, аԥсадгьыл алахьынҵа анырӡбоз, акапан дуӡӡа, еиҭаҳәашьа змамыз амч дуӡӡа аԥсуа бызшәа, аԥшӡара иҟазшьа ианамаз аамҭа азыҳәан. Ас иҟазҭгьы. Иахьа ус бызшәала уцәажәара еиҳа аҵанакуа, еиҳа ҳаҭыр ақәны, еиҳа имоданы. Аԥсшәа уҳәар, акы аанамгаӡо. Хәышҭаара бызшәахеит. Хәышҭаара бызшәаны, џьармыкьа бызшәаны, баша акрыфагас, уаҳа акгьы аламкәан, абас иҟалошәа збеит. Абызшәа ԥырхага дус иамоу аинтеллигенциа роуп. Уи сара сынцәахәы сиҵаԥшны, хьышьаргәыҵ аанкыланы исҳәоит, аныха шәџьы сынҭагылан сқәуеит ус шакәу. Ус ҿырԥшӡагас акәӡам сара изысҳәо. Бжьроугас, мамзаргьы сцәажәо убома ҳәа аласҳәарц акәӡам. Аинтеллигенциа даара аӡәык, ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩык атәыла анапга акәымзар, аинтеллигенциа иҩнаҭаҟны уанкылсны аҷҷаҳәа аԥсышәала, ҳаи, анцәа лыԥха шәоуҭ ҳәа шәҳәартә аӡәгьы дцәажәаӡом. Зегьы-зегьы урыс бызшәала ицәажәоит. Адәахьы удәылҵыр урыс бызшәала, аҩныҟа уҩналар урыс бызшәала, хыхь ухалар урыс бызшәала. Аԥсны ахи аҵыхәеи аиқәҳәаларҭаҿы ашәарҭа дуӡӡа иҭагыланы иҟоуп ҳбызшәа. Мушьни Миқаиа раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Ашәҭыци аӡаӡеи» ҭыҵуеит 1962 шықәса рзы. Убри инаркны ирацәоуп арҿиаҩы инапы иҵихыз. Апроза аганахьала Мушьни Миқаиа ироман «Ахҟа» аԥхьаҩцәа бзиа ибаны еицрыдыркылеит. Илшара рацәоуп асахьаркыратә литература аиҭагараҿы. Апублицистикатә усумҭақәа жәпакы дравторуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Мушьни Миқаиа аԥсуа литераторцәа рабиԥара аиҳабыра иаҵанакуа амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаразы ианашьоуп «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара.